Barak bari manqom makkala, bari manqom makkala, yiba guy mara inna gubak dheeray, sublah inna hira wociday, yangulayt le kalbaqay, orros inna le cemaloy. Cidnah adca le dukkubay, reytah angule waloytay, sulbilow gileh inna sulbilow. Assalamu alaykum. Labu kuwi, lisayu kuwi, kaddu kuwi, cundu kuwi, goyti naga lisinta fayyitobu kuwi, ciggilak. Ta dire masosin hinna in kayro in ki cangare dicsitta la siwwanisa kayninna siwwaniseyyo asakusin haywama. Osubati ay wo ala kulli. Kakinnama tiyaabenno ala kulli maca kah taadigeninna. Addal afara gidoh tanih wo ala kulli innah nawwacdi ala kulli addal afara gidoh tanih. Galwalimi, galwah geddalle, ibatteetah geddalle, kaadu garbabbih geddalle, kaadu kalahaa geerah geddalle, ta fereyi yakkenimi, to fereyiki, ta afara eddaka, eddak teenayi tani, eddak teenah tani siinih dayyoyseyyo, to fereyiki eddak teenah tani tiya siinih dayyoyseyyo yaanamay. Agitaka ala kulliki galitteetah geddama addal kaadu mangonnal tanih galwowi leemi, kaadu addala galwowi leemi, to wacdi duma siini kadcem galwowi leemi, afara eddahe wo afara eddaka eddak teenay galwowi leemi afarannal tuli yanini, afarannal tuli kaadu wo galwowi leemi yaanamay. Tohu, to afarannaka kaadu linta elle loonunna loonuhu, to fere kaadu linta kaadu afarannalli. Fayyoyil lintam loonu, baadoodal lintam loonu, kalah kaadu seehada gaba attanimi hinnay seehada budal haasittu duddal loonu, kaadu seehada takmem loonuhu hiyyaanama. Ta fere kurruuma. Fayyoyil lintam tuluh tanimiki siinih yaabeyyo. To wacdi afarakkeh diinaana yaanamay, fayyoyil lintalle, bobil lintalle, seehada gabat lintalle, kaadu seehada takmellehi, to fereyiki lowo leemiti siinih yaabeyyo hiyyaanamay, to fereytiki eddi yaabeyyon kaadu. Taway lammannal siinih kure, naharsim tolle kenik taninnay, sarra kaadu lintalle loonunnay, taway ala kulliki galwa lem. Kaadu addal mango gurritte yanin waya, eddaya, fayyoyil lintat lowo leemiki, tiyak teenah kak tani kinniku sin yaabiseyyo. Taway to imi kaadu, wo kaadu fayyoyil lintama, addal mango hommaya, to himiki, lowo leemit siinih yaabeyyo, fayyoyil lintama, to afarakkel kure, wo fayyoyil lintamat yaabeyyo hiyyaanamay. Inini to wacdi inini elle geytimama baado bagoy, baadoodaka fayyoyi rammomi, daali daamali inkihi geytiman hiyyaanama usunuy, to tiyat yaabeyyo tohu, inini, innah nawwacdi inini kah taadigeninnaha maca. Baado bagul geytimah, to wacdi fayyoyil geytimah, rammomil geytimah, daalil yanih, daamalil yanih, hiyyaanamay. Inin lamma wolu, taway ininiki weelot yaabeyyo, inin lamma wolu yasgalle, hiyyaanamay. Fooca gali leemik. Annih lamma weelu yasgalle hinne, lamma weelu kak yasgallemi usuku gali leemiti leeh fooca afaraaba geddaamak leeh hiyyaanama. To wacdi lowo gali leemit leeh fooca afaraaba geddaamak leeh. Usuk to lamma weelu yasgalle hiyyaanama. Tohu kalih dagara kee gidiino galwa leemik leeh. To fooca kalihimi, fooca bas afaraabalik leeh. To afaraabah gedda gali leemik leeh. Fooca afaraabah geddaamak leeh. Laakin weelo kee gidiino galwa leemik leeh hiyyaanamay. To nabsi Qalumaaneb baraleh, Quli Nabsi baraleh, Qilsa kaakaa 2 kiilu yakkeh, sayli kak 2 kiilu ke abara yakkeh, labali kaka 2 kiilu akku kak sugah iyyaanamay. Wo waqdi labala ke sayli tan kulli waqdi, wo sayli 2 kiilu ke abara takkeh kak iyyaanah, labali 2 kiilu yakkeh kak iyyaanah. Tonnal taniimi usukuy. Qagisa kaa Weelot kaak yaabenno. Weelo kaakaa ininiki Weelo sidoh kaak takkeh. Dat burraahini usukuy 2 inti kak qasah, qundah, aysiita dayloleh, masi nabana maliy, elle yanikkeli, gurrummeh ella. Wo gurrummeh ella, gurrummeh deti maliy, qidi maliy, anna dat burraahinihi usukad tonnal yanih iyyaanama. Tawaytaha inkihi usuk elli yaninnay, inin kak innah nawwaqdi maxaa mangom qaalat ke wo usuku kaluduudan ke abama qiggiilisenno, away basa ta licaw we'dol kaarayyoyse, naharak elli yaninnay, lakal wadir galilem elle barsimtannay, lakal kaadu elle sugakkey, lakal kaadu woluk le waluy Weelo, kaadu le Weelo tonnah kaak tanih, ta makket kaakaysedi yasaakih bakay, raqatan kaadu qiggiilisak arqiyyo, ahkaha in kadda yaabanama neke deerehi, away maxaa uddukka qabnama, raqatam kakkataysuhu, away uddukka qabiyyo, takket kaa qabiyyo, laakin taway usuk elli yaninna tah kaanay, wo dalay ke qarsak lemi elle dalannay ahma qiggiilisak kak raacenno, ittat beenik yaddaaruwan nublehi uyduddehi siin yaabehi. Assalaamu calaykum, ta makket qabah qiggiilisenno kaadu raqatih tanik kak. Ay, assalaamu calaykum siin kak. Mangom makkala, bari mangom makkala, yibagoy maarayinna gubak deeray, sublahinna hira wociday, yangulay tilekal baqay, orrosinna leqe maloy.